Tham nkauj ntag hos. Tsis de mas txhob tham kiag. Ho de, ho de tej tham. Nco ntsoov thaum twg ib nyuag de tham kiag ntag. De mas de txhob hais kiag kiag los cas de li mas koj tham koj los. Tiag. Tiag. Tso cuab zog no. Nyiag kiag de kom de tsis tau mas koj nyiag dhau no mas koj tau tham los. Mas txhob tham txhob hais tiag. Hais tej, yog tias tham tseem hais tej, tsis tau twb de tas las. De koj nyiag tsis tau, koj nyiag kom tag dhau kom de tsis tau koj, koj tham koj los. Nyiag tas, thaum twg koj de tsis tau mas txij hnub ntawd mus mas tham mus li os. Cov de ib teg thaum twg tso kiag tsis de. De ib teg os. Rov qab de thiab, de ib teg tas rov qab de thiab. Tso de ib teg mas de ib teg tag qaug kiag zog mas thaum twg tshem tes thaum twg mas yeej tseev li ntag. Li ces, li ces tag de.